Kongba kaithildagi leiruba sebodka ngari ga ngauba charubadagi food poisoning oigani chingnaba thaudokta miyoyama laikidaba aduga anina hospital da aruba fibamda laikana khiba adugi mari makhong thigatlubada Kaa Henna Phatraba Ngari thaklubadagi food poisoning oigani chingnai amade Pumtharaba chana thaknabagi potlam singda yauganba Clostridium botulinum haiba bacteria makhalasina thokhanba oigani chingnai haina health services ke director Dr. Kaa Razona phongdokrai Wafima Singasi Medical Directorate Pangtokiba Paumi Singa Unaba Mata Director Dr. Kaa Razona Phongdokibani Paumi Singa Unaba to the Food Safety Department ke Maruiba Mui Sing Susarugyake Paugi Mifamadu da Director Dr. Kaa Razona Makataratuna Khambagi Imungna Chaki Hariba Sebotka Ngarin Khaga Ngauba Atuda Thakiba Polam Khudingmak Food Safety Administration Imphal iske kuthang da thizin ki thasigi mapanda kongba kaithildagi leiraki hairiba sebot asige mari makong thirubada sebot asibu leiminaki ba atoppa imung singi maikai ana ayak yawgi wakat leitabata natana sebot adu yengbada patpa pumba thengnade haike nakalamaromda sebot ngarin khangauba duda thaki hairiba imung aduge ngari adu yenglubada tin yawromba thengnabata natana ngari gi manam fauba namdana leiramkhei sebot ngauba duda season nakiba polam singi sample lokotuna lamfel pata leiba RD wingi laboratory da thakre tangai fadrabadi mapalamda sample thaduna test makhal khudimak sathagane laibak thiba thogdog asigumna tungda thoktana ba miyamna hakchangda machi oigeda polam sing khaktamak chabiyu patha pumtharaba chinjak sing season nabiganu hainasu makna appeal tawke koina hujisi nimisigi pung taret ka makhaida magi science symptom silaka oba khaiba film tawwa massage haiba kopaji kaisi tawre na sum lai thokuni adigi moising asi tang 35 dagi koi specialize tawre pasan de le basidi ga amana rims ta bukala masi 35 years ni aduga mari mana Mari sigi manung da ahum amana rajmiti sidi da pukala aduna yeng aba matung da pagi rimsa pukali da si masi expire ora pung nipan ai pung nipan ta la masi expire ora aduna pai rajmiti sidi da hojo si mi ahum emit ta hogi manung da ani madi koi treatment tawri amadi pharga sakra ani simang da amadi yam phare amana ICU da leiri masi almost heavy hands and